mengifika la ejele ngiyafika la ejele ngiyabona ukuthi hayi la ejele ngihlezi ngizwa ngalo kuthiwa ejele kwenze ukuthi hayi ngeke ngafika usuku lokuqala korojiswa itoilet ngicabanga ukuthi laphana uyisekuseni ngoba laphana nivuka ekuseni ngabo 1 nigeze eshuthi la mesivuka ngabo 1 siyageza lana siyadedelana shuthi indlela engasho ngayo ngazi like engisukubone emsebenzini mengabe nisebenza ukuthi kukhona o supervisor malaphi izinto ekanjalo yabo ngeke nize nibe into eyodwa nakhona ke geza kwethu shuthi nje la kukhona abaphamisa inombolo into ekuthiwa inombolo shuthi mina ngihlala nama 26 mina ufikela kwami nje ngafikela kuona ngingazi ngawo ukuthi ama 26 lawa ngoba khona ama 26 ama 28 mana ngikubambela awuyiswa ngane juvenile because wasemncane awukwazi ukuyise adult uvela usukise adult umusa samncane awuyiswa ngane juvenile uma wavela ufaka adult straight shuthi wesiveli ikhona ijuvenile but kuyicase yakho wanephende usho sekusho ukuthi wangenzwe juvenile waphuma ese adult noma kwaba kanjani because wasaseyintwana ngisaseyintwana shuthi ngahlala ejuvenile ukuhlala kwami ejuvenile ngawuhlala lo nyaka owodwa no half ngingawuqedanga ngasuka emva kwaloko bagxila kakhulu bathi bafuna i-ID hayi futhi oledi lazama ukuthi lintshontshe ngihambise khona i-ID ukuze babone ukuthi ngempela ngabe iminyaka yami le engayibiza ngabe kuyiyona ngempela yini ngoba nakhona ijuvenile shuthi ugalela iminyaka ukuthi emva kweminyaka emingaka mase uneminyaka emingaka uyagcina khona mase uyathathwa hanjiswa e-adult shuthi ngahlala leso sikhathi leso khona ke ngagcina sengidlula khona sengiya khona ko adult ngohlala nabantu abathe ukukhula shuthi mengifika ke laphana nje khona ama 26 ukhona ama 28 ngazi mengifika lapha ngatshenwa ngitshenwa amaphoyisa khona lapha kwathiwa mfana wami ke la ekhaya ke la eWestville ke mhlambe ukuze kuthiwa phakanyisa inombolo iziboshwa ziyahlabana yakona ziyashabana iziboshwa mfana wami uyibheke ungayithandi izinto zabantu wena njengoba ulana ufuna ukubheka into yakho oyizele until uzwe ugoduka uphindele ekhaya omunye umuntu ungamnanga ngoba na omunye umuntu kakhulu uzophazamiseka uzokuphazamisa aphinde futhi akwenzele ukuthi ungaphumi ngesikhathi kumele ngabe uphuma ngazo yabo hayi shuthi ayinama ngivume ngayo okay baba ngiyanizwa hayi futhi ayisihlale lana ngilewele ngihlukunyezwa indlela engihlukunyezwa ngayo ngayiphamisa inombolo indlela engihlukunyezwa ngayo lana sisihleli kanjena nje ngale khathi lezi asukuma oyedwa aye toilet laphana i-toilet ngisindawo engaka mase uyophuma nje nomnyango lade singene khona sekuyindawo ke nje like ngathi i-hall le ehlala khona ke sihlala khona ke nakhona lapho sihlukanisiwe yabo indawo ngeindawo mhlambe mongena ngasemnyango lapha mongena ngasemnyango ukhona la bekuthiwa igqomani muqhubeka nje kancane iduze kwala bekuthiwa igqomani laba ekuthiwa igqomani abagqomenti abanezimhlophe
uyadlula kancane abakanjani banabo abaspecialize ngani igqomane lezi shuthi ibona abantu okuyibona ababheke yonke into eyenzakalayo la ejela uyibona abantu engasho ngithi ibona abantu abakwazi ukunitshena endlini ukuthi hayibo khona iphoyisa eliqhamukayo mengabe kukhona into eyenzakalayo mase bayastopha kuleyo nto leyo shuse igqomane lezi ibona abantu abathunywayo isikhathi esikhulu sokuthi cela usenzele 1 no 2 uyabo bese kuzothi kancane nje eceleni kwabo bese kube khona la kuthiwa abasemhlanga laba basemhlanga shuthi yilabo abakhokhayo ejele la uzwa kuthiwa umbhedo ukhokhela 1000 ngenyanga bese kuzothi ngaphambili kwabo kancane bese kube khona labo ababizwa ngekayibhedi shuthi labo yilaba nje ngathini engafana ukuthi nje wena ufana nomuntu olahliwe ongabhekwa ongavizitwa ongenalutho nje wamkela lokho ophiwa kona yabo bese kuzothi ngala ngaphesheya eduze kwabo uzoba khona la kuthiwa amagunya ashuthi amagunya yilaba uyibona abasunguli bayo inombolo le yama 26 bese la eduze kwabo kube khona la abanye kuthiwa Grey shuthi Grey shuthi amasosha amagunya menguthi khona into abafuna ukuyenza benza njani bathumela bona Grey labo ukuthi ngicela ungibizele usibanibani yabo sisho kuyoba yena ke lo wenza njani oyosukuma ayome wendini akamemeza ngamakhelwane isibanibani nangu usibane ethi kanje mekuthi uthunywa ngaleyo ndlela sewethunywe ngayo bese kuphinde futhi kuzosiletha uze kwamagunya kube khona abanye futhi abakhona lapho ekuthiwa omagaba yabo omagaba ngejubane shuthi nje lapho nje kahle kuhlukene ngezitebhiso nangezitebhiso yabo omagaba benzani ke omagaba bona into abayenzayo nabo benza the same thing banezimfanelo zabo nabo ayobizwa ngothotho lo thotho lo wakhona lo shuthi uyena thotho lona okwazi ukuthi enze njani ahlanganise laba balapha eNzansi laba engithi mina bayigqomane le mina ngaqala ngangena khona ke lapho sengithathwa omunye umfethu shuthi engibona nangendlela engenza ngayo shuthi indlela engenza ngayo ngenza ngalendlela ukuthenini shuthi ukuthi wena sokuqala uqale ukuthi waqale wahlumezeka kanjani wathi yini izinto ezazenzeka ukuhlumeza kwami nje ikona lo ukuthi nje ngengikliniswa njengoba ukuklini kanjena nje la ngizovela ngifike nje ngithi waxa amanzi washaya amanzi agcine lapha legcina khona amathayi ngamayibomu lo manzi lawo ngizogayela isikhathi sokuthi hayi le isikhathi esingaka ngifana namanzi lawo iphoyisa liyeza manje la lizothatha i-count ukuthi lizothatha i-count kumele silifike lapho namanzi awasekho nasekomini badlala ngama khophoyisa elizayo la ngiwaklina lamanzi ngiwaklini fast kome angathi akaze abe khona lamanzi ngiyothi ngiqeda kanjalo ngiyitshensi sengiyohlala phansi phinde kuthiwa ndoda ngeke yabo nje ade usebenza khona into esingayizwa kahle obaba laba zwani nomuntu onukayo la njengoba kukhona amashawa nje la kumele sinjalo ngasonke isikhathi kumele hlezi sigezile bangikhombe eshaweni ndoda ngena la eshaweni njengoba ngingena eshaweni nje banginikeza iqhuzu lensipho khona enye insipho yakhona yasejele la isikhathi abantwana
i-James Leon Sipho ngigeza ngayo izibe encane lokuthi mase ngiyifaka ethawuleni sefana nento eseyingasekho ngiyophuma ngiphaphathekile ngitshela ukuthi u2 days ngabe umuntu angazizejele sengihlala unyaka ngavele nganekhompi lokho okudidayo ngibona ukuthi hayi lamadoda ayawangizwa ekseni sothi sibuya kanjalo sibuya kophaka kanjalo kube kuthiwa nazi izitsha siwashela izitsha ngiyosukuma ngiwasha izitsha ngiwashela izitsha ngiyojimiswa lana ngiyajima lento uthi uyazi ukuthi uvela uthi wagibela la gibela ibhayisekile into eyenzakalayo ngempela leyo laphana njengoba kuyi-toilet nje kanje la phezulu alivalekile nasejele ikhona shuthi la ukhona indawo enothango nje emncanje elingana nje indawo ye-toilet yokuthi la uyatoiletha kuphela i-toilet kuphela leli mina ngiyofika ngigitsheliswe la ngiyoshova lekuthiwa ngishove kanje angimi kukhona ongigadile la ukuthi angimi yazi njengoba ngishova kanje uzubonza igebengu igangile ngiyoshova ngize ngitshabuke la angazi into kade ngayiqala yabo ngithi ngiyabuka kanjalo yabo ngiyothi ngehla lapha angithi manje njengoba ngithi kusashisa akuzwakala ngakuyibona yabo yabo lapho ngiyothi ngehla ngibone ehleka kanjalo engihleka ngiyothi ngiqala ngibeka phansi unyawo ngithi ngibeka unyawo futhi lesibili hayi ngezwe akuhambeki amandla ayawasekho la ngathi ngishawa amajaqamba akusavumi kahle kube kontenza hayi ngihlisa ibhluku ngibovu la ubone ukujabuka leyo wengane megqoka inabukeni ngijabulwe yini ngijabulwe ilodonga lolu la shuthi umjuluko lo kahle umjuluko uyinkinga njengoba umjuluko nje uphuma nalo asawoti loya semzimbeni kwena wangijabula lana ngijabula wangiqeda kwansi ngisanjalo ngisazama ngisatotoba le ngiyibuza inhliziyo ngize kayebo kwazi ube kanti yini le engenzile engaka ileyo one day ke khona engabizwa umunye umfethu wangibuza wathi Thabani awusho kunokuthi uhlunyezwa kanjena abanye abafana lekuthiwa hayi fonele ekhaya kuthiwa ithi ekhaya angidlile lana ngilala phansi angibethe amadayiswa amashidi lana ishidi lilodwa lu-200 shuthi lapho ufuna nje kusendwe i-wallet fast kutholakala imali yona ndlela ekusetshenzwa ngayo leyo kuze nabo bakwazi ukuthi baphile leso sikhathi leso uyabo ngisendele lo airtime leyo nakhona lo airtime leyo mhlawumbe ngigcina mengibhema ngokunikezwa amalusi awu2 yabo lo airtime mawuthi ngizofaka u10 rand fine into engekho yabo shuthi kumele ngiqale nje ko100 mhlawumbe kuthiwa asiphushele o60 rand abawu2 shuthi lapho kuthiwa hayi batshele bafaka u60 rand abawu2 yabo uzukwazi nawe ukuthi uphile ube right lapho uthozi ushowa kanjalo uyibambe kanje ifoni lo suke ngifonisa kanjalo athi angikhale yabo khona la omunye la eduzane lebhizi leshaya izandla kanjalo ngathi ngishawa ngempama nami ngile ngisa ungangishayi yabo angiziphela manje kwenzela ukuthi umzali kuzwele ayifake le airtime yabo kuze nabo bakwazi beshe bayithole lento abayidingayo ngoba insuku ayifani yabo kwasho ukuthi
ubaba lo buyabe inkinga yabo asubaba ngamtshela loyo ngathi mina meboshiwe uyoyimela amacala akhe mina angisizali isigebengu ngoba ngizona isigebengu ngoba nami ngizalwanga isigebengu wami ubaba wazi wangena emgodini akangazi ngimbone boshwe kuyobe kuyaqalwa ngawe la ekhaya ukuthi kube khona umuntu oboshwayo hayi ngani ngizi ngiyabuka hayi ngempela mase bengichazela hayi ngabona ukuthi hayi ngempela ngathi ngiyinkinga mina la ekhaya ngoba manje khona izinto abayibonayo ezenzakalayo abangakaze bayibone zenzeka kodwa bayaqala ukuyibona ngami ngibona ukuthi ayishuthi mina ngiyinkinga kahle la ekhaya libe lingidla lonto leyo ingidla ngisho ngithi asuba umuntu eyophuma kanjani la kule nkinga kuyona labo abanye bafethu abagcina bangatholanga kaze ngaphuma okay qhubeka until kuzobe manje abafethu ngabagcina ngaleso sikhathi namanje ukazi ngani noma namanje bayaphila noma bapheli baphume ejele okay awukaphumi vele ejele sibuyisele ejele angithi usuhluphekile manje waze waba ufuna ukunderstand inombolo uyijoyina kanjani inombolo phela sengijoyina inombolo njengokuhlushwa kwami lokhu kube khona umfethu la oyedwa athi wethabani ukuhlusha kwakho mina mfethu angikuthandi mfethu ngoba ngiyabona ukuthi wena we-out right nomoya ophansi uyayibona lonto kahle abantu engabenziwa lento lena umuntu ongezwa kahle lento yenziwa kumuntu ongezwa ofuna ukuyiphatha uyabo ngibona ukuthi hayi lo mfethu nabantu hayi njalo lebele zama ukungisondeza eduze kuze nalaba abangihluphayo bagcine sebebona ukuthi hayi shuthi kahle nami khona lento engibaluleke ngayo abanciphise la ekutheni bangihluphe manje bazama ukuthi badonse omunye kubo yena ke manje ozothwala amacala la kumele ngiwathwale ayishuze ngiphume kanjalo la ekuhlushwe ukuthi balebele bengihlupha ngiwasha izitsha ngiba cleaner ya koropa nakhona futhi ukoropa wakhona hayi ukuthi ngikoropa yonke indlu khona indawo engayingeni la khona la njengoba sihleli kanje endlini yabo khona indawo ekuthiwa nje ungena lapha kuyachoka lapha ngobani waphela mina inombolo angiphakamisi yabo futhi uyabona ukuthi hayi ngempela ke uyachoka ngoba usondela ngakhona uzwa ngenye into ongayazi ushawa ngenye impama uthuke nawe uthi yebo ngenzeni yabo kuthiwa futhi kusoka la yabo ngoba even ngisho nabo laba bona bayisebenzi ukhona indawo abangakwazi nabo ukuthi bayingene khona la ukuthi futhi mina ngavele ngisuke ngenze njani ngiyongena lapho yabo shuthi lapho ke ngagcina shuthi lo mfethu lo ukungizwanisa nabo abafethu laba ukuthi shuthi nje lebele sihleli la ijele libelivule ku exercise mhlawumbe le hour yabo shuthi lapho ke umfethu lo njengoba isisebenzi sengitshena yonke into eyenzakala ejele uthi bona ngithi abantu ekuvula exercise ke manje into emele uyenze uhamba nami ngisho ungabona umuntu omaziyo wangakini ungakulinge uthi wena hayi uyangibalekela ugijimela yena uthi uyakuyena ngoba yena umuntu ozokudayisa ejele izibosha ziyagwazana iboshwa ejele ziyagwazana zigwazelana inkinga zazo ejele uma ungayiphamisi inombolo ejele
usuke usenkingeni usencuphe nje ukufa noma inini ngoba iziboshwa mezifuna ukugwazana zigwaza labantu abangayiphakamisi inombolo nakhona zizegwazane futhi swezigwazalana ekuthenini shuse mongabe uyisebenze ejele once njengoba ngagcina sengiyisebenzi nje ngiyi-26 once ngaphathiswa imali kwathiwa thabani bamba le mali le mali yase-26 le mali futhi kumele le mali mengiyithatha kanjalo ngiyibamba ngavuma ukuyibamba mhlawumbe ngisuka la e-CR ngiya kephi ngiya eWestville futhi njengoba ngiya e-CR from Westville futhi kumele ngenze njani kumele le mali ngenze sure ukuthi le mali naleli ndoda iphoyisa alikho naleli ndoda ezoyibona le mali le mali futhi engiyithatha kanjalo ukunyusa engekokwazi-ke leyo nto into engikhandelwa yibona nalo iplastiki ongathi uyishingi lebhe inamathela bebeyithatha kanjalo bayiqale bayithi nge-toilet paper hhayi kakhulu yabo kuyadepend ukuthi leyo mali ingakanani mhlawumbe 100 even isho 10 rand mkhulu yabo bayithathe leyo mali bayithi kancane nge-toilet paper bayithi nge-shingi wrap bayithi bese bayithi phaqa shuthi uyilungisa wabo bayilungisela ukuthi noma kuthiwa uyayithatha uyayi-up uyayinyusa njengoba uzobe uyinyusa uyifaka laphayana izobhotsha uvaselini ukuthi ishelele ingabi khona into nje like ezohlukumeza la uplastic uzohwaya yabo ukuthi noma sofika lapha sekuthiwa ithawuza yabo umkhombisa ubaba ikhonto ekhona la ngoba once le mali yaphuma once ubaba wayibamba obvious kusasa into kumele uyenze kumele uvuke ukwazi ngey'ngane zabantu. Wena ukujoyiniswa wajoyiniswa ngokugwaza noma wajoyiniswa kanjani? Phela abanye abantu bajoyiniswa ngokulala iqiniso leli wajoyiniswa kanjani? Mina ngeke ngiqambela manga mina ukujoyiniswa kwami ayikho into engenziwa yona shuthi nje njengoba ngihlukunyezwa hayi ngoba ngihlukunyezwa shuthi yona ndlela engiqiniswa ngayo ngibe ngibona ukuthi shuthi mina kahle kahle ngistrong uyabo nezinye izinto engitshenwa zona ngiyakwazi ukuthi ngibuye ngiyimele yabo like ngagcina sengibona ukuthi athi umuntu he wena hamba ukoropa lapha hayi ngagcina sengithi hayibo yokoropa hayibo phela mina ngizela ngizokoropa la ngiboshiwe la nakhona ngithanyiswa bani ngithanyiswa yilo mfethu lo yena owangidonsa wangibeka la eduze kwakhe wangiqaqa umqondo ukuthi la ejele kahle kahle kuhamba kanje yila abaqale babona khona ukuthi hayi shuthi kahle kahle hayi insizwa le indoda le ingakwazi ukukumela izinto eziningi imithetho yakhona la like njengoba ngisho uma walahla imali ufuna wenze sure ukuthi kwazi ingane zabantu lapho ke amaphoyisa kushayela ukubulala mina hayi angikaze ngikwazi ngoba sikazi sifikele leso sikhathi leso sokuthi ngikwazi shuthi mina la e26 anginjoka ngisi kuhamba ngeyitepiso nangeyitepiso yabo shuthi mina la engisakhona mina ngisayisoja mina ngisayena lo muntu lo okuyena muntu omekuthiwa phezulu kwabo yabo ngiphume ngihlale kaze ukuthi hayi ngithiwa hayi Thabani Thabani ugijimela lapha hayi angilindi ngisukuma manje ngiyenze lonto ngiyenze futhi ngiyenzisise ngibuye ngithi hayi nangu 1 no 2 engithe ngikwenze ngathi sengiphuma ke kwababhlungu ngoba sengizophuma khona lapha
ekubeni isoja laphayana sengiyongena kwesinye i-stage yayibona lonto sengiyole stage esengiyongena kusona ushuthi njengoba kuthiwa sisebenza siyaphambili ushuthi imisebenzi yami ibonakala ekuthenini ngishuthi la e26 ngibalekile ngiyakwazi ukumelana nemisebenzi yakhona akukho engikuphikisayo okushiwoyo konke okushiwoyo ngiyakwenza yabo shuthi soke kuhambe laphana kube neziteji zokuthi ngosuku olukuthi labantu laba kuthiwa amagunya abanquma khona usuku lokuthi okay lapha emasosheni funa sithathe mhlambe endlini lapha number 1 sithathe 7 number 2 mele sithathe 6 ibona bazi ukuthi bathatha abangaki yabo lapho njengoba sithathwa shuthi sesinye ngiyasuka kule stage ngikusona sengiya kwesinye i-stage shuthi njengoba ngihamba ngeziteji uthi wena kwalehlungu yenze ukuphi ukwenzana uzophuma kwesinye isithiko ngisho lokho buhlungu lobo kwenzeka ukuthi ngigcine ngingafikelelanga kule stage lesi engabe ngafikelela kusona ngoba ngaphuma sekuzomela ngidlule kule stage engikusona yabo kanti ngizovetane ngiphume ejele wakho nje 15 wahlala 7 months ngaphuma ngoba uyiphethe kahle face okay usuphumile nje mfethu uphuma uyapi uphuma uzele ukushini emndenini kwenzakalani after uphuma wami ngaphuma mengingaphosisi ngathi ngiphuma ejele ngahamba ngayelokishini ngoba ngafona ejele noma usugwetshiwe uyatshena usuku lakho mase sizofika ukuthi hayi indoda zama ukuyiphatha kahle isonto lokugcina leli ngolesihlanu uyagoduka futhi-ke wayiphatha indlela yakho wazi ukuthi ithikithi lakho meke before laphana kumele ukuthi uphume sizoqala si-check-e lona ukuthi ithikithi lakho ngabe lingcole kangakanani shuthi hayi bebona ithikithi lami hayi li-clean ithikithi lami yikho inxushunxushu engathenini angathiwa hayi lona akaphumi kahlupha la ejele unamacala ngoba phela ebangela ukuthi ungaphumi ngcolisa ithikithi ile nto othothi kwenzeka izinto zasejele na ufuna ukuyifaka phakathi lezi ezikhulumisayo egcina wena zinga kwenzele lutho ungageni lutho shuthi ngikaze ngitholakala ezintweni kanjalo izingcina sengisheshe ngikwazi ukuthi ngisheshe ngiphume ngawumuntu ke osayinayo ke hayi ngaze ngaqeda yabo hayi shuthi uphuma kwami sukuloqala ngoba ngabatshena ekhaya ngathi ma ngifuna ukuthi ngiyaphuma ejele angazi ukuthi ngizokwenza njani kona ngixoshwanga lapha ekhaya kodwa manje ngiyasindeka ukuthi ngibuye ngize lapha ekhaya ngiyacela abantu ukuthi ngiphi clue ukuthi ukuphi engingakwenza wathi uma hayi thabana yikho enye indlela ukuthi uhambe uyohlala nesalukwazi emakhaya e-high flats isalukwazi sala yena uma shuthi isalukwazi lezi indlela ezisithanda ngaso bonke abazukulu baso hayi akekho nje angamthandi hayi shuthi isalukwazi ukuthi asingilindele ukuthi hayi uthabana ngafika noma inini emephuma ejele ngoba sengizophuma shuthi belele bengifihlele ukuthi ubaba uzethenge enye imoto ngathi ngifika nje la emakethe ngibatshena ukuthi hayi sekunjalo ke sengila emakethe bathi hayi siyeza manje ngathi mina sekuza i-time ne-holiday engaqala ngathuka ngathi ubaba inhliziyo seyehlile
hayi ngahlala la khona emakethe ngahlala ngisaliphelanga i-hour hayi ngathi ngiyabona hayibo ngizwa papa ihosi mina ngilindele enye imoto mina kanti qhamuke enye imoto eyavele yangithusa ngabona ngathi hayi shuthi uDlamini ngempela hayi ifiso zakhe ziyenzeka ngaze ngasho ngathi kuba thiwa ngempela nami ngihamba enyathelweni zakhe uDlamini shuthi nami akukho ngeke ngize ngithole ngabona ukuthi wona namanje njengoba nje ngihlale ngisho ngiyisole ngisho ngithi yabo ungalaleli lokho ukutshela ukuthi uyazi wena kube inkinga sometimes ukuze nawe ucabanga ukuzenza izinto wrong ngoba ngolunye usuku hayi ngasuka la ngahamba ngaye eSiphingo angazi ukuthi eSiphingo ngiyokwenzana eSiphingo ngafika eSiphingo kanjalo ngagibela isitimela ngafika kumele ngehle manje isitimeleni hayi ngehla sahamba isitimela sishuye eMgababa ngavele ngihamba kanje ujantshi sengisho ngithi hayi ngiyayibulala-ke manje ngahamba kanje ejantshi ngahamba kujantshi ngalolo suku ngathi ngithi ngiyafona kanti oledi nalo lise eSiphingo lakhalani wawutshela ukuthi ngiyahamba manje ngiyayibulala hayibo bhuti omdala ngitshena ukuthi ngahamba kujantshi isitimela ngiyasibona siyeza kanje kodwa yazi ukuthi laphana ngasuswa yini ngoba amehlo ngacimeza awavala kanje ngilibele ngibhizi nje ngibiza izingane zami nje kuphela ukuthi indlela engisayinile ngathi ngiyayithatha ngiyacela bandla zingixolele zingikhanyisele zingibheke ngiyayithanda lapho ngiyakhala ngimile kanje kujantshi kodwa angazi ukuthi yini yangithatha yangibeka eceleni kujantshi ngabona isitimela sesidlulile stili ngavuka lapho ngakhala ngikhalisa ukuthi hawu lento ayenza ngalanga kanjani semsami ngabe ngisuka kanjalo ngena ngaphakathi eSiphingo mengingena ngaphakathi eSiphingo ngihlangane nomunye umama lo mama engihlangana naye angimazi kanjalo mawami sicela bandla ungifonise lana ngifonela abantu basekhaya nginenkinga la ngithenga eqede inkinga yami lo mama abengisho kanjalo ngisho lo mama umama onabantu abadala avela athi hayi ngane yami yabo njengoba ngibona ngime lana bengilinde wena ngiyakubona usuka lapha esitimeleni uthi uyayibulala kwangenzeka lokho njengoba ngimile la vele ngilindele kona ukuthi ufuna ukuzofonela uma wakho kanti noma wakho ubuyazi ukuthi njengoba ufuna ukumfonela nje uzombona manje ngavele ngathuka kwazi lo mama uthini methi ngizombona manje yazi ngamfonela uma wathi uma hayi ila erank usho nje khona la erank la eduze hayi phela ngesikhathi esinganani wabeqhamuka uma hawu sabane yini ngiyakubona nje ukuthi awukho right avela akhale kanjalo yabo hey uma khala ngimbuza ngithi awuma yini ukhalelani athi kodwa sabani yini wangihlukumeza kangaka yini kodwa lento yenzayo ngizisa ubuhlungu obungaka ngisawuma ngenzeni athi yini kodwa lento ocamanga ukuyenza akasho hawo nami ngakomtsheni ngithi mina hawo ayikho mina manje ecamanga ukuyenza asakodwa sabani kodwa ngawuthabani ngoba siyakuthanda nje yini kodwa lento ocamanga ukuyenza ayisho lo mama agcine emhlisa umoya hayi amtshene lo mama ukuthi hayi kahle uThabane lona akasekho yedwa shuthi uThabane njengoba wabuya benesandla sokuthi achithe igazi
khona la wachitha khona igazi wagcina sesebenzeka yabo nakhona nami hayi ngibona ukuthi hayi lo mama uqinisile ngoba lo mama indlela engabona ngayo ukuthi powerful ngayo lo mama vela ngitshene izinto ezithusayo izinto ezenzakalayo kumina sengingasakwazi ngisho nanokuthi ngilale mekuyile ikhathi ngibikelwa ngisho ngithi ngazobe ngizolala kanjani ngingalali ngihlale kanje kuze kuse ngibhekile kanje hayi lento ngolunye usuku ngithi ngihleli kanje sihleli kanjalo sibaningi ingithathe kanjalo ithi hamba olala lo muntu ngibone kanje live ubona umuntu lo baba lo wamantekisi ngimbone kanje eza kumina engibuza ukuthi wangibulalelani manje sengiyazibuza ukuthi awukwani lo baba lona mina ngedwa yena ngambulala yabo athi lo mama hayi akuwena wedwa ufika kunina nonke nina nikhona nongalichithanga igazi naye walichitha ngoba akakwazanga ukuthi ayivimbe lento ukuthi yenzeke yayibona ukuphuza ukuthi hayibo siyekele lento asingayenzi yabo kusho ukuthi sayenza sonke sisenkingeni sonke lo mama ngimbona ukuthi lo mama unzima esho sayaxoxeke noma ukuthi hayi usacela ukuthi nje angathola isikhathi angithathe athi ungisiza lapho nalapho lo mama wasengonyameni kanti lo mama lona wayethi ufuna ukungisiza esho usuyabona ukuthi mina khona iphiwo engiphiwe zona nginanamandla lo ukuthi ziningi izinto mina efana ngabe ngiyayithola kodwa manje angikwazi ukuyithola ngoba manje ngisithola amathunzi amnyama lawo yabo lawagcwele igazi yabo nezinto engiphiwa zona eziyinhlanhla engiphiwa abantu abadala abangasekho bayangipha babuye babaleke bebalekiswa yini bebalekiswa ukuthi bayabona ukuthi le ngikhona angikho endaweni right isendaweni ebhedayo like endaweni emnyama egcwele igazi futhi lo mama athi hayi ingane ngizokwazi ukuthi mina ngiyisize ibe right hayi mama kuba umuntu ongathi uyangisiza hayi ngibona nami ukuthi ngiyakwazi nokuthi ngilale hayi ngiyasizakala kuthi ngolunye usuku la sekufanele khona lo mama kumele angicabele ukuthi hayi ungiqinise lokwangempela ke manje ekuthenini hayi lezi zinto uyayikhipha kumina ukuthi nje zihamba for good kanti lo mama esho ukuthi ngayo lo suku esufuna ukungijika angenza umkhovu wakhe asebenze ngami esho lo mama lo egcineni njengoba ngisho nje ukuthi ngayo lo suku lolo kufanele angicabe angishaye incaba zokuthi hayi ngiyaqina manje lokuthi nje hayi yonke into nje neqhamuka eceleni ifike nje ishaye idlule kanti lo mama usefuna ukungijika ngibe umkhovu wakhe yabo wasebenze ngami wesho kahle kahle wesezongibethela ekuthenini shuthi ngisho ngathiwa ngathi bhuti omdala ngizobulala wena ayikho manje into esengizoyiphikisa mewathi angizokubulala ngizokubulala methi angibulala eholeti ngobulala eholeti angisasho ukuthi ayikho leyo nto yabo ngendlela ngibona ngipowerful ngayo kwasho ukuthi shuthi ekhaya kubokama abantu bakhona banezinye iziphiwo bashukahlukene njengoba ngisho ngithi nami nginenhlanhla yasho ngathatha khona kaMbhele ngobe kaMbhele yabo vele kufana nganasekhaya intombazane ezalwa yiAntiza shuthi iAntiza ilamana nali oledi yabo ifone lengane ithi aunty ngisacela ukubuza usibani ukephi athi umana hayi ukhona bese lengane ngicela ungikhulumisa naye manje yabo
seyibonile lengane ukuthi mina ngisemasimbieni lo mama ufuna ukuganga ngami manje laba baboni yabo hayi athi uma hayi akekho usaphumile ngizomtshela kodwa mesebuyile elengane igcine sekufika ekuthenini yabona ukuthi auntie lento ufuna ukuyiphika ukuthi thabana akekho eduze wakhe yena uJames right there khona kanti akekho right usenkingeni yabo shuthi njengoba lebele busy lebele hayibo ngiyacela phela mfethu auntie ungikhulumisa naye hayi uma agcine sesho ukuthi hayi akekho lana sibanibani usendaweni ukuthi athi yona into engiyifuna-ke leyo athi yabo auntie wathi uqhubekile waphika mina ngiyakutshela bengizokwenzela enye into bengizohamba mina ngize ngiyofika qathatha ngingatshenwanga ukuthi ukephi ngoba sengithunyiwe mina kodwa ngihambe ngiyomkhipha lapha yani ngoba senkingeni ngoba uzobuya uzosiqeda sonke la egcekeni hayi bo bathi befika kumina abantu abavele bafika bebhocobele le ngaze ngathi kwenzakalani yali manje abasakhona noma yimina lo ngempela noma nomuntu useyenzile lento le bhuti omdala ngayo losuku lolo lo mama ugibelile weza la edrobheni ezothenga izinto zakhe esizophatha nama-razor ukuthi ngalelo suku lolo ngazolandwa ngalo lelo suku lo mama wathi efika ntambama umfica ngisekho wathi zezogogo wakhona hayi mlindeni uyeza banibani kodwa hayi nimtshene ukuthi uyaphuthuma ekhaya khona umsebenzi ukhona udinga wonke umuntu owasemndenini kuthiwa ngisho ngathiwa wenzani la ekhona uyadingakala ukuthi abe khona nisixolele bandla uzobuya lapho nginikezwe indlu yami ngihlala endlini yami ngedwa yabo kanti lo mama eziningi izinto angicamangela zona lo mama unendoda manje indoda yakhe ahlali nayo shuthi lo mama at the same time weseyitshena ukuthi usetholena nendoda kusho ukuthi mina nje ngizomenza izinto eziningi kahle kahle uyabo nangendlela engibona kwenzeka ngayo sisimehlele edining room vele ngishawa amahloni ngize ngizawo ngoba lo mama umanje emdala kodwa yena kuyena umama omdala yilabo sisi nje sebethe uqina yabo futhi nje indlela oyenza ngayo weza afuna ukuthi ngibe umuntu ohehekayo nje ukuthi ngicine nami sengimcamangela ukuthi nje ngimbone njengomuntu oyintombi angitshene ukuthi hayi la akukho angeke ngize ngikuthole kuyena yabo manje iyangihlukumeza lento ngoba manje kugcwele abafana lana egcekeni abafana bakhona baningi kanti futhi bayigebengu uyabo ngiyabona mama uzongibulalisa anti futhi lana khona uyabona ukuthi hayi bezwa ngaye ngiyabona ukuthi lezi zinto zakhe ziyamsebenzela ebusuku angifonele athi ngolunye usuku wathi ucela ngithathe inamba yakhe kwenzele ukuthi khonto engizwayo ebusuku ngimfonele usakhona kwakhe nomsuku ngisakhona la kwakhe shuthi nami ngelunye usuku kube khonto othi ke ngimfonele uyabona lonto ngamayibomi ngithi akulaleki ngithi ngifuna ukuyibona ngempela ukuthi ngabe lento kuyiyona engicabanga ngayo ngabe kuyiyona ngempela yini ekube kube khonto ethi hayi angamfoneli kanti ubathiwa ngamfonela ngempela lento engiyicabanga kwakuyiyona ile izoqala khona ukwenzeka ukuthi ugcine sengingumuntu wakhe yena uyabo kusho kwakhona le nto leyana ethi hayi ayikho lonto once ngaqala ngayenza lento ilenzo bese ngiqala sekhona sekwazi ukungena kalula yabo
hayi ngolunye usuku ngifole ngifonele uma ngithi hayibo ma nangu phela umala hayibo ngeqala mina into enje mina ngaze emakhelwane la ngiyayifikela hayibo nangu umuntu eza ngiyocela usawoti kamakhelwane futhi uzayaqala uzekuthetha sebenzisa lezi zinto zakhe ufuna ukubona ukuthi ngempela ngabe i-process yakhe ihamba kahle yini ekuthenini mezothi hayi angihambi ngiyokwenza ukuthi ngihambe ngiyokwenza njengoba ezobeshilo sengiqala nami hayi ingqondo ibuye ngolunye usuku ayingicike lento shisa umaya ngiduduze athi hayi khuleka wena thatha ngokuthi nje wena ngoba phela uvakashile lapho uyazazi ukuthi ufunani mele wamkele yonke into ayingithi kodwa mangeke le enje ungaye kwengane encane ukuze ihambe yocela usawoti hamba usawoti ucelwe mina ngobani hayi kanti lo mama uyaqala wenza lezi zinto zakhe njalo mengabe khona into efanele ngenze mhlawumbe like ehlangene nokuthi ngiyageza ehlangene nalezi zinto zakhe lezi efanele ngiyisebenzise lo mama uthanda ukuthi nje mina ngibe nqunu nje phambili kwakhe angibone la ngaqala khona kanti lo mama ingeke lo mama lo ugangile lo mama ngiyamqala mina umama osebenza kanje ogange kanje izinto eziningi engiyibona kodwa manje ngithi mengabe ngiyibuza kweoledi ngithi ma kodwa i1 no2 ngabe uright wenzeka kanje athi uma hayi zitshene ukuthi nje hayi lokho yabo kuzodlula angiduduze kanjalo kodwa bebona ukuthi hayi into engekho yabo ngibona ukuthi ayingeke la khona lento eshaya amanzi ngoba le ngalandwa khona yaze ngizange ngisabuya khona shuthi ngihamba nje kumuntu kuthiwa hayi ngizobuya ngihamba udu yasho lengane esekhaya yathi ningashiyi lutho uqondene na especially into efana amathawula ngoba sangakwazi ukuthi asebenze zona phinde ngibuye yabo ngingasabuyi ngokuthi ngibuya ngayo lento le yabo angibuyise yena ngivele nginyamalale ngiduke ekhaya kanti ngibuyele back kuyena ngitshela ukuthi isonto lonke nginganani ngimphupha ngihleli naye kanje embedeni ngembona uyena exactly hayibo wengifuna khona ngiphelele wasetshena khona ukuthi uthole indoda hayi lengane yasekhaya ngabona ukuthi hayi strong powerful kuze kuzobe namhlanje ayingize ngisho ngithi hayi ngiyabonga ukuba khona kwayo eduze nokuthi shusiyidalwa zasekhaya zithumele yona nayo ithathe serious lento ngisindisa kanjalo waphela lapho.